aitahilac lasr uh, tamuhlwel Shirley el ac kuh in kaolah mihsenge tuh wi kuht, pwacnwacng oruh kuht ac fahsr nuh met nuh ke ma ma kuht oasr kac uh, in kuh in ahkfahsrye kunohkohn fuhlwact se ma kuht eis kuhtyang nuh ke inge ke Kahs in Kol. Ke pacl se inge nga ngihsre kowos ma utyak tari an in wi kuht, in kuh in share-iyac kuh like-iyac, kuht fah ma fahsr nuh met ke telecast lasr uh, ac fin luhngse luhn God, na nga fah ngihsre tamuhlwel Lipan elan kuh in nuhnak muhnahs kahsrwe kuht, in kuh in siyuck lah ke pruhe, el pa inge. Tonight, embattled Republican. Nga srihke liye lah kuht oasr ke ma live stream uh tuh kuht oasr, tamuhlwel Lipan. Wona. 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 Nga soenna liye in oasr mwet utyak ingena ke pacl se inge, kuh in pruhelac, kuh in aitahilac ke tahkihnyacn program uh. Tamuhlwel Lipan el ac kahsrwe kuht ke pruhe, fin kowos kuh in wi kuht ke pacl se inge in kuh in like-iyac kuh share-iyac nuh sin network lom an kuh mwet ma wi kom ke Facebook lom an. Na kuht fah muhtwacwacack ke mwe luti se ma oasr ye muhtahsr mihsenge inge. Tamuhlwel Lipan, kom kuh in lohng? Nga lohng, kom arlac kahlwem. Okay, excellent, excellent. Okay. Wi nuhnak muhnahs wi share-iyac fah kuht fahsr nuh met. Ke group lom an fah kuht tuhkweni aitahilac ke kuht live ingena, na wi kuht in kuh in share-iyac ma ma kuht oasr kac uh. Tamuhlwel Lipan, ac tari pa nga share luhk uh, na kuht fah. Wo, nga share tari. Share tari. Ac puhslac network luhk nga in share na share uh. Arlac wo. Share kwewa. All right, nga muh kuht kuh in kuht lah kuht in fahsr nuh met. Tukun on soko inge na nga ngihsre sum kom in kuh in nuhnak muhnahs ke sahyac lasr uh ke pruhe. Kai, wona. Kuloh ma luhlahp. Fahsr nuh met. Tamuhlwel Lipan, pacl se inge nga ngihsre kom in kahsrwe kuht in ikacslah tuhkweni lasr uh ke pruhe, na kom fah ahkkahlwemye pac ma ma kuht ac ahkfahsrye mihsenge an. Kuh, kuloh ma luhlahp, Deacon Driscoll, in oacna ma el ahkkahlwemye, kuht ac pruhe lah in oacna pacl nuh kwewa kaksakihn God ke srihpac pacl na wowo se el se kuht in tuhkuh pac lohng kahs moul lal ke pacl se inge. Met liki nga pruhe nga ke paing kom, Aollah tamuhlwel Shirley fin el wacngihn inge, Deacon Isacna, tamuhlwel Frank in wi uh. Deacon Driscoll, paing kom mwet lasr Kosrae. Ke kuht ac pruhe, na muhnahs wi kuht pacna pruhe ke pacl se inge. Kuht pruhe ke pacl se. Kuht pruhe.